Вот и прошёл 2015 год. Всё это время телепередача «Ахыҵхырҭақәа. Истоки» показывала видеолекции по истории, археологии, искусству и традициям нашего народа. Много познавательного и интересного рассказали в этой студии наши лектора. Абхазский народ — один из древнейших народов мира. Наша история полна разными событиями, и драматическими, и трагическими. Однако народ сумел себя сохранить, свой язык, свои традиции. Нам повезло, мы живём в одном из красивейших мест планеты. Стороной обходят природные катаклизмы и стихийные бедствия. Мы живём под покровом Всевышнего. В наступающем новом году мне хочется поздравить всех наших жителей. Пусть в вашей жизни будет побольше позитива, и пусть в каждый дом войдёт радость и благополучие. С Новым годом вас всех! Я хочу поздравить народ Абхазии с наступающим Новым годом, и чтоб он в этом новом году и вообще жил всегда, пока земля вертится, в единстве и благополучии. Это, естественно, относится и к передаче «Истоки». Все, кто участвовал в нём и кто создавал эту передачу. Ещё мне два слова хочется сказать, что передачу, видимо, смотрят все. И даже, я думаю, видимо, смотрели её в Китае Си Цзиньпин и Владимир Владимирович Путин в России. Почему? Потому что недавно, как вы знаете, был подписан протокол о намерениях по поводу восстановления Великого Шёлкового пути Даринского по Кодорскому ущелью, то есть по нашей территории. Вот. Об этом пути была передача. Вот, видимо, они её и смотрели. Может быть, в 2016 году китайцы в таком случае нам помогут, когда этот путь будет восстанавливаться, значит, реставрировать взорванную крещальню VI века и башню купольную тоже VI века Цибилиума. Мои дорогие коллеги, друзья, граждане Абхазии, я вас поздравляю с наступающим 2016 годом. Самые добрые, наилучшие пожелания вам в новом году мира и благоденствия. И мне бы очень хотелось бы, чтобы 2016 год для нашей республики стал годом не только экономического подъёма, но и дальнейшего политического признания. Ҽаанбзиала шәнеиуеит, ҳколлегацәа, ҳҩызцәа, ҳауаажәлар. Хочу поздравить весь народ Абхазии, и в частности зрителей замечательной программы «Истоки», с наступающим 2016 годом, Новым годом, годом пламенной обезьяны. Хочу пожелать прежде всего мирного неба над головой, крепкого здоровья, тепла, радости, любви и мира в ваших домах. Это самое главное в нашей жизни. Как если будет мир, всё у нас получится. Ещё раз, дорогие телезрители, с праздником, всего наилучшего. Мои любимые, уважаемые сограждане, я хочу поздравить вас с наступающим 2016 годом. Я хочу вам пожелать самого главного — это стабильности и спокойствия, мира и благополучия в ваших домах, чтобы все ваши добрые пожелания обязательно исполнились в наступающем году. А если вас что-то гложет, пусть это останется в уходящем 2015. Пусть дети растут в радости, родители не знают горя. Пусть старшие смогут прожить красиво, как говорят абхазцы, свою жизнь очень красиво и достойно. Пусть все ваши желания исполняются. Мира, благополучия, счастья и добра. Хочу поздравить с 2016 годом, с этим замечательным праздником, пожелать в следующем году, в первую очередь, процветания, благоденствия, чтобы крепкого здоровья, мирного неба, и чтобы всё было, ладилось в каждой семье. С Новым годом! Дорогие жители Абхазии, Мне хотелось бы поздравить всех с наступающим 2016 годом, пожелать всем мира, благополучия, терпимости, взаимопонимания и, конечно же, здоровья. Будьте счастливы, будьте благополучны и будьте благоразумны. Всего вам доброго. Как ветеран Отечественной войны народа Абхазии, хочу поздравить с новым 2016 годом весь народ нашей страны. И как врач хочу пожелать всем крепкого здоровья, мирного неба. И отдельно хочу поздравить и пожелать всего хорошего, здоровья и так далее моим коллегам, ветеранам, боевым медикам Абхазии, начиная от девочек из медико-санитарного батальона до сотрудников госпиталей. И, конечно же, я от души хочу поздравить прекрасный коллектив программы «Истоки» во главе с Мананой Кокоскир и пожелать в новом 2016 году еще больших творческих успехов. С Новым годом, Абхазия! Хочу пожелать нашему народу счастья и благополучия, чтобы наступающий год был лучше, чем тот год, который мы провожаем. Иаҳхаагоит 2015 шықәса. Акрызҵазкуа шықәсуп ҳаԥсуа жәлар Аԥсны азыҳәан. Иашоуп, иаҳгәалашәақәоз хҭысқәагьы ыҟан, аха Аԥсны иаԥырхагахаратә иҟамлаӡеит. Иааиуа ашықәс ҳазҭало ҳауаажәлар Аԥсны ирзеиӷьасшьоит еиӷьу ашықәсны иҟаларц. Иҵегьы еиӷьу абзиарақәа ҳзаанагарц, избан акәзар, даараӡа џьабаа збахьоу жәларуп ҳАԥсны, иахнагаз даараӡа иӷәӷәоуп, алацәажәара сцәыуадаҩуп аҟнытә, убри хызҿша абзиарақәа ҳауаажәлар ирзеиӷьасшьоит, изызҳауа аҿар иҵегьы рҳәоу еиқәшәаны, рыхыԥхьаӡара рацәахо абзиарақәа ҳАԥсны иамазарц сҭахуп, аҭынчра раԥхьа иргыланы, Аԥсны акәша-мыкәша иҟоу ахҭысқәа ҳАԥсны иаԥырхагамхаратәы ҳәа иҳазымчу Анцәа ду сиҳәоит. Ҽаанбзиала, сынтәа ҳазҭало ашықәс, иааиуа ашықәс ҿыц, Анцәа сиҳәоит, Анцәа ду, аԥсуаа зегьы ҳзы, Анцәа ду еиҳау дыҟаӡам, Анцәа ду сиҳәоит, абри ҳазҭало ашықәс аԥсуа жәлар зегьы рзыҳәаны иреиӷьӡақәоу ашықәсқәа ируакны Анцәа иҟаиҵааит дара рыԥсҭазаараҿы. Анцәа сиҳәоит, ҳажәлар рзыҳәаны иҟалааит абри ашықәс, иаҳҳәап, аиҵыҵра, аизҳара иашықәсаны, иауны иҟалозар, иахьынӡамоу, нас, аԥсреи абзареи рышьхәа ирҵоуп, аха аизҳара аҿиара зегь рыла аԥыжәара аманы Анцәа иҟаиҵааит. Насгьы адунеи зегь аҿы, зегь гәыхыҭхыҭла ҳа зегь ҳзазыԥшу абри аҭынчра еихаҳаны иҵегь аҭынчра. Анцәа суҳәоит, ҳажәлар шәгәаҿы, шәхаҿы, шәҭаацәарақәа рҿы хабалакгьы аҭынчра Анцәа иҟалааит, Анцәа иҟаиҵааит, шәгәы ҭынчны, шәгәалаҟазаара бзианы, шәҿаԥхьа ицәырҵуа аусқәа зегьы шәыриааиуа, шәара ицәырҵуа, шәыԥсҭазаараҿы ишәԥылуа аусқәа, шәнапы злаку аусқәа зегьы раасҭа шәымч-шәылшара акырӡа еиҳаны, убри ижәуа, есыҽны ашьыжьы инаркны хәлаанӡа шәызҿу шәус аҿы, ишԥасҳәари, ишәԥыло еиҳахаат, алҵшәа бзиақәа ҟалаат, шәҭаацәареи шәареи шәеигымзаат. Убыс рҳәоит, нас, аԥсуа жәлар еснагьгьы адунеи аҿы ажәлар аныҳәаҿа анаҳко, уи аҩбатәи аныҳәаҿоуп, зегьы ижәдыруеит. Аԥсны жәлар ажәларқәа рыгәҭа иаланыҳәазаат ҳәа иаҳҳәоит, избан акәзар, аҭынчра адунеи зегь аҿы иҟамлакәа, Аԥсныгьы аҭынчра ҟалаӡом. Иҟалоны иҟалозар, Анцәа сиҳәоит, адунеи аҿы аҭынчра ҟалаат, уи ианамадангьы аԥсуа жәлар шәгәы ҭызгаша, шәзыргәырӷьаша абзиарақәа зегьы Анцәа ишәирбаат. Аԥсынтәылада иқәынхо ажәларқәа зегьы иааиуа ашықәс ҿыц гәыкала ишәыдысныҳәаларц сҭахуп. Ус иҟалом, ашықәс дуӡӡак иагәҭылсыз ажәлар рыгәҭакқәа шеиԥшым еиԥш, изықәшәо, изыхҭысуа, изҭанагало ахҭысқәагьы зегьы ус еиԥшны, дара ишырҭаху имҩаԥысуам. Ари ашықәс ҳазҭысуа арыцҳарақәа ҟалеит, аҿар рганахьалома, аиҳабыра рганахьалома, ҳазқәымгәыӷӡоз, ҳгәы ҳзырхиоз ахҭысқәагьы ҟалеит, аха ирацәан, имаҷмызт ҳгәы зыргәырӷьоз, аизҳара иадҳәало аҭагылазаашьақәа. Иахьа абра ҳахьеилагылоу ҳахцәажәо аҭыԥ аҿгьы еиҿкааны иҟоу аусқәа рзыҳәан, ада мацара уҳәозар, Аԥсны доуҳатә беиара ашьҭыхра азыҳәан шьаҿа ӷәӷәак ҟаҵоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ажәларқәа зегьы ҳахрыдныҳәало, Аԥсны жәлар агәҭа иргыланы иахьа ирыдысныҳәалар сҭахуп, абзиарақәа зегьы шәзеиӷьасшьоит, ҳазшаз дышәзылыԥхааит, дышәхылаԥшааит, шәгәы иҭашәкуа абзиарақәа зегьы-зегьы иааиуа ашықәс ҿыц аҿы шәрыхьӡо, агәамч шәоуа, агәабзиара шәоуа, абзиарақәа рыла зегьы шәныҳәаны шәыҟаиҵааит, абзиарақәа шәымазааит. Сыжәлар, сгәадура, са сызкәыхшоу, зыԥсадгьыл изы уаажәлар ирзыҳәан аԥхӡы казҭәахьоу, ашьа казыршхьоу, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц. Ианакәзаалак ашықәс ҿыц иадаҳҳәалоит агәыӷра ҿыцқәеи агәаҳәара лашарақәеи. Ишәзеиӷьасшьоит инаӡарц шәгәыӷра лашарақәеи шәгәаҳәарақәеи. Шәыдысныҳәалоит еиҭахгьы иааиуа ашықәс ҿыц ҽаанбзиала, шьарда аамҭа! Иаҳхысуа ашықәс инаскьаҳго ауадаҩрақәеи аџьабааи шацызгьы, иаҳзынажьит агәаҳәареи амчи ҳаԥхьатәи ашықәс, 2016 шықәса ҳазҭало аҿы иҳаӡбарц еиуеиԥшым азҵаарақәа еибаҭахралеи, бзиеибабаралеи, пату еиқәҵаралеи, ҵарадыррала, хшыҩла, убырҭ зегьы ҳагәаҳәарақәа иҟоу, ԥшӡала убри иҳаманы абри ашықәс ҳҭалааит, абзиара зегьы-зегьы шәзеиӷьасшьоит, ақәҿиарақәеи, агәыбылреи, абзиабареи, аихьӡара дуӡӡақәеи. Ҳаԥсынра аиааира ду згаз, ахақәиҭра зоуз, иқәынхо ҳажәлар зегьы ишәыдысныҳәалар сҭахуп гәык-ԥсыкала ашықәс ҿыц иааиуа. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиарақәа, агәамч, ақәҿиара дуқәа шәаԥхьаҟа. Ҳҿар иҳаҵагылаз роума, аринахыс иҳаҵагылараны иҟоу Аԥсынра шәагымзаат, ишәыдысныҳәалоит ҩынтәгьы хынтәгьы ашықәс ҿыц иааиуа. Шәышықәса шәазнеилааит, бзиара шәымазааит. Ҳажәлар, ишәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц ҳазҭало, абзиарақәа шәзаанаго, шәгәы зырӷәӷәо, рацәахо Анцәа иҟаиҵааит.